Hi, Nak. 6 pa lang pala, no? Akala ko medyo late na. Feeling ko lang. Ten. Hi, Mo. Hello, Gigi. Hi. Dito maisipan mo. Sabi mag-live. Naisipan mo sabi mag-live. Ha? Gabi. Gabi mag-live. Hindi kasi ako nakapag-live kaninang umaga. Hi, Onset. Hello, Andre Brooke. Hi, Ashik. Hi, 1075. Good evening. Hi, coffee lover. Hi. Maaga pa, huy, 6:55. Maaga pa. Hi, German Ignacio. Kumain na kayo? Hello, Mr. Argo. Nakakainis. Hello, good evening. Alam niyo, hindi ko talaga napansin yung araw na yun. Kasi kanina, late ako nagising. Tapos after ko magising, parang ang tamad-tamad ko today. Pero usually, hindi naman ako ganun katamad. Sakto lang. Very, very, very light lang. Hi, Joy.